Mwiriwe neza nshuti bakunzi ba Actualite Burundi, turabasuhuje uko mungana mwese ndetse n'abari hirya no hino mu bice byose muri aya masaha rero ashyira umugoroba. Turabasuhuje cyane ndetse n'abari twumve mu masaha yari yose, mwese turabasuhuje, twizere ko mumeze neza cyane kandi tubakunda cyane. Tugiye kubagezaho byinshi rero bitandukanye nyuma yuko impuguke za Loni zitangaje ko ingabo z'u Rwanda zirenga ibihumbi 7 cyangwa hagati ya 7 ya 6 na 7 ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ahangaha izi mpuguke zongeye kwamaganirwa kure rero na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambasaderi Olivier Nduhungirehe wabyamaganiye kure ku buryo bukomeye cyane. Ese koko impuguke za Loni zaba zibeshya cyangwa se u Rwanda rurimo rurazira iki gukomeza gushyirwaho aya makesi ameze gutya? Nduhungirehe yatangaje ko uku nguku ari ukubagama gukomeye cyane cyangwa se guteye ubwoba. Turibuze kuba tubigarukaho ndetse kandi turaza kubyinjiramo neza turebe ibyo Nduhungirehe yatangaje ndetse n'ibyo UN nawe yari yatangaje. Turakubitira rero ku bajenerali 11 n'abofisiye 13 bagambaniye Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Murumva ko uyu mugabo yahuye n'ibibazo bitandukanye. Tshisekedi ariko akomeza gukomera cyane, bigaragaza ko nubwo bamutera amabuye uyu mugabo akomeye, kuko amakudeta arenga 3 amaze gutegurwa yose ayapfubya ndetse anategurwa n'abasirikare bakomeye cyane yizeraga bo hafi ye bo mu biro bye, abagaba bakuru b'ingabo, ariko bose akabasha kubarwanya. Turaje tubyinjiremo turebe aba basirikare ni bande, ese barahabwa ikihe gihano. Ikindi waza kumenya nuko rero uwo bita Perezida Tshisekedi yamaze cyase Kongo na Tanzania bamaze gusinyana iby'amasezerano yo bufatanye mu bya gisirikare, ndetse w'amato agera kuri 3 y'ingabo za Tanzania yahise agera muri Tanganyika, aho yamaze no kugera mu bice bya Sud Kivu, aje gufatanya rero n'ingabo za Kongo bafatanye n'u Burundi. Ibyo twabigarutseho mu gitondo, ariko turaza kongera kubikomozaho gakeya, ndetse kandi turababwira imirwano yongeye kubera hafi y'umujyi wa Pinga, turababwira uko bimeze byose. Nizere ko mumeze neza cyane kandi mahoro y'Imana akomeje kubana namwe. Ndabasuje mbifuriza gukomeza gukomera no kuzamuka mu iterambere no gukomeza kwiyungura mu by'ubwenge, no kumera neza physically cyangwa se mu gihagararo cyangwa se n'ibindi byose, yaba mu mufuka yaba mu bwenge ndetse no kumenya Imana kuba yemera. Twizere ko mumeze fresh cyane. Reka dutangirane rero n'amakuru yacu. Ndashaka ko duhera kuri iyi ngingo ikomeye cyane rero, aho u Rwanda rwamaze kuba rwamagana ibirego by'impuguke za Loni. Impuguke za Loni zari zabanje kuvuga ku itariki ya 7, ubwo ni mu musibejo, aho zari zatangaje ko u Rwanda rwohereje abasirikare benshi cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri uriya munsi, ndetse abarenga hafi batayo 2 bongeye koherezwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bavuga ko muri rusange muri Kivu zombi hari ingabo z'u Rwanda zirenga 6,000, hagati ya 6 kugeza kuri 7. Izi zose ziriyo, ubwo rero hari hoherejweyo ngo n'izindi inshuro nyinshi. U Rwanda rushinjwa kohereza abasirikare muri Kongo, ariko bakagenda biyitiriye ngo umutwe wa 23. Ibyo u Rwanda rwamaganira kure cyane cyangwa se rukomeza kugenda ruvuga ko ari ibinyoma. Mwarabibonye ko igisirikare cya Kongo no mu minsi ishize cyerekanye abasirikare ngo b'u Rwanda, abasirikare b'u Rwanda bafatiwe muri Kongo, yewe ngo bavuga n'ikinyarwanda, ariko Nduhungirehe agaruka nabwo abinyomoza, avuga ko bamwe mu berekanywe harimo abamaze kwerekanwa inshuro zigera kuri 3 zitandukanye. Bakibaza rero uburyo bahora berekana umuntu umwe inshuro zingana gutyo. Icyo gihe nabwo yabigarutseho. Impuguke za Loni rero ngo zabyizeho neza, zikora n'ubucukumbuzi, zisanga ko muri Kongo habarurwa abarwanyi cyangwa se abasirikare ba RDF barenga 600 kugeza kuri 7. Ibi rero byaje kuba binamaganirwa kure cyane na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Bwana Olivier Nduhungirehe, ndetse Nduhungirehe yashimangiye ko impuguke z'umuryango w'abibumbye cyangwa se za Loni zasohoye raporo ku
ku mutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cya RDC zirimo gukwirakwiza amakuru atariyo kandi zishyigikiye umutwe w'iterabwoba wa FDLR uyu wakoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda ufashwa na leta ya Kongo ndetse tariki ya 30 z'ukwa 12 impuguke za Loni zasohoye rero raporo ishingiye ku iperereza zakoze kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 10 2025 hagamijwe kugaragaza uko umutekano wari uhagaze mu bice bitandukanye bya Kongo. Raporo rero yibanze ku kugaragaza ibikorwa by'umutwe w'iterabwoba wa AFC 23 ndetse ukomeje kugenzura ibice byinshi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ndetse n'iy'Amajyaruguru, aho rero izo mpuguke zashakaga kugaragaza uko ibintu byifashe. Mu butumwa bwabo rero cyangwa se bw'izo mpuguke ziyobowe na Kristina Variga zashinje abarwanyi ba AFC 23 kwirukana abasivili mu ngo zabo no kubabuza gukora ibikorwa by'ubuhinzi bari basanzwe bakora, ndetse zanasobanuye ko ibitero byibasiye cyane FDLR byatumye abasivili benshi bahungira muri Uganda ahagaragara mu gace ka Rucuru niho bagiye banyura. Minisitiri Olivier Nduhungirehe rero yagize ati iyi raporo yashyizwe ahagaragara ikomeje guhimbwa mu nyungu z'umutwe wa FDLR wakoze jenoside mu Rwanda. Kwibasira FDLR mu buryo bwateguwe n'izi mpuguke bigamije n'ubundi gutanga ishusho y'uko uyu mutwe n'ubundi w'iterabwoba utari mu bikorwa n'ubundi by'iterabwoba gusa, ahubwo ko bishobora no kuba icyaha cy'intambara. Yavuze ko rero n'ubundi mpuguke za Loni zabaye intandaro yo guhindura amakuru mu buryo n'ubundi butari bwo, bigamije rero gushyigikira ngo umutwe wa FDLR no kwimakaza inyungu zayo. Yasobanuye ko ibi bikorwa bishingiye ku bufatanye bw'ibihugu bitandukanye bigamije guteza imbere urwango ndetse no gusubiza inyuma imiyoborere y'icyo gihugu, by'umwihariko rero mu bice bya Afurika yo hagati. Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yasabye umuryango w'abibumbye gukurikirana n'ubundi no kubaza abashyigikira ibikorwa by'ubugizi bwa nabi kugira ngo amafaranga atangwa n'ibihugu bitandukanye adakoreshwa n'ubundi mu guteza intambara no guteza impinduka mu baturage bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nuko Olivier Nduhungirehe abibona ndetse nuko impuguke nazo zibibona ku mpande zombi. Wowe urabyumva gute? Ese koko u Rwanda nta basirikare rufite hariya, cyangwa se izi mpuguke za Loni nizo ziri kugoreka ibintu zishaka kuba zishyiraho ibyaha u Rwanda zinashyigikira umutwe wa FDLR? Bimeze bite? Nawe uratubwira mu nyurabwenge zawe uko urimo urabyumva gute? Reka inkuru tunayirekera ahangaha rwose, turaza kureba ibitekerezo byanyu uko bimeze cyangwa se icyo muri buze kuba mudutangariza. Gusa reka twigire ku bajenerali barenga 11. Abajenerali barenga 11 ndetse n'abaofisiye 13 batawe muri yombi mu byiciro bigiye bitandukanye, aho ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagerageje gushaka kugambanira Tshisekedi bagiye gukatirwa. Aba barimo General Christian Chwese Ngesa wahoze ari umugaba mukuru w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC, barimo General Frank Numba wari
ukuriye navuga ngo ubutasi mu biro by'umukuru w'igihugu ndetse n'abandi barimo General Ndayiwere n'abandi benshi batandukanye bari kumwe nawe mu byiciro bigiye bitandukanye. Aba bose rero rwose Tshisekedi yabataye kuwa Kajwiga nyuma yo kubafata bashaka kumubirindura cyangwa se kumukura ku butegetsi. Angaha ibyabo rero bikaba byararangiye muri gasho, turaza kubigarukaho. Reka twikomereze kuri Tanzania na Kongo bashyize amasezerano mu bufatanye mu bya gisirikare. Ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'iza Tanzania zashize umukono ku masezerano yo gufatanya, aho rero ndetse n'amato agera kuri 3 yahise yerekeza muri Tanganyika mu gitondo twabibabwiye. Kugeza kuri ubu ngubu rero n'ubundi yamaze kuba agera muri Kivu y'Amajyepfo, aho ayo mato yaciye muri Tanganyika araza hafi n'igihugu cy'u Burundi, aho bagiye gufatanya kurasa umutwe wa 23 ku buryo bukomeye cyane. Tanzania ko yiyongereyemo 23 iraza kuba irusyaho mwabantu mwe, cyangwa uyu mutwe ugiye kuba urangira cyasa kawo kashobotse. Biraza kugenda bite? Uyu mutwe uraza kuba wikura hano hantu gute? Ese biraza kurangirira ahangaha, cyangwa uyu mutwe nawo ufite ubundi buryo cyangwa se plan B uri buze gukoresha, cyangwa hari abandi bawuri inyuma bawubakinze bashobora kuza kuba bawushigikira? Turaza kugaruka rero tubabwira byinshi bitandukanye. Amahoro y'Imana nakomeze abane n'abakunzi bacu cyangwa se n'inshuti zacu zidukurikira umunsi ku munsi. Ciao ciao.